Geansaithe gorma atá á gcaitheamh ag Acaill as Contae Mhaigh Eo. Níor ghnóthaigh ceachtar acu seo an chraobh seo riamh cheana, an corn seo Corn Ghael Linn. An dá fhoireann go díocasach ag súil le bua anseo inniu agus an corn a thabhairt ar ais abhaile. Níor ghnóthaigh Naomh Muire craobh an chontae i gComórtas Peile na Gaeltachta riamh agus an cluiche tosaithe agus seilbh faighte ag Acaill ar an bpointe. Micheál D. Ó Gallchóir. Siod é Dónal Ó Corcoráin anois. Daithí Ryder lena chiotóig trasna na páirce go dtí an taobh thall. Ach níl aon duine ansin ach Tomás Ó Dúill, Tomás Ó Dúill ó Naomh Muire, an leath-thaca ar dheis, ceann fada amach agus brú droma ansin thall, a deir an réiteoir, an réiteoir Pádraig Ó Liatháin, agus beidh an chéad chic saor sa gcluiche ceannais seo ag Naomh Muire. Sea, bhí an feall déanta ansin. Bhí an líne leath, an líne lánchúil ansin ag teacht amach, bhrúigh sé as a droim ansin é agus an cic saor bronnta isteach orthu. Lánchúlaí Acaill, lánchúlaí Acla, Micheál Ó Gallchóir ag tíocht amach léi, leaid óg. Comhimirt dheas ó mhuintir Mhaigh Eo anseo. Ceann íseal isteach arís i dtreo Dhaithí Ryder ach arís sé Tomás Ó Dúill atá ansin. Agus an uair sin bhí chuile dhuine de líne lántosach Acaill bailithe anonn ar taobh thall uilig agus bhí spás uilig ansin is ní raibh duine ar bith fágtha istigh acu ann le an pas sin isteach sa spás. Comhimirt anois agus Tomás Ó Dúill ó Naomh Muire anseo. Isteach sa gcoirnéal ar chlé ach í glanta amach ag muintir Mhaigh Eo uair amháin eile. Micheál D. Ó Gallchóir isteach ansin. Agus bhí an oiread spáis sin, ní raibh cosantóirí ar chor ar bith ansin. Micheál D. Mac Suibhne ach droch-iarracht uaidh siúd agus í glanta amach ag Naomh Muire uair amháin eile. Siod é an fear lár páirce agus an caiptín Eoinín Mac Gairbhí. Bhí droch-iarracht ceart sin ag Micheál Mac Suibhne, bhí seans iontach ar scór ag an chéad scór inniu ach thit sí gearr. Siod é Dónal Ó Gallchóir anois. Brian Ó Maolchallann ag dul isteach. Ionsaí eile fós ag Naomh Muire. Sin é an lántosach ansin Pádraig Mac Conghail. Ní mhór súil ghéar a choinneáil ar Phádraig Mac Conghail agus ar Ciarán Mac Fhionnlaoich istigh ansin mar tá beirt an-chontúirteach. Seo iarracht, bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn agus an chéad scór ansin faighte ag Ciarán Moses Mac Fhionnlaoich, Ciarán Mac Fhionnlaoich ansin do Naomh Muire. Chéad scór faighte aige. Yeah, feicim anseo, bhí comhimirt deas ansin. Bhuaigh lántosach an liathróid agus scór iontach ansin uaidh Ciarán Mac Fhionnlaoich. Ar ndóigh, sin fear a bhí mé ag breathnú aréir ar an gcluiche leathcheannais agus idir ó chiceanna saora agus ón imirt scóráil sé sé nó seacht de phointí is ní mhór súil an-ghéar a choinneáilt air. An chic amach mar sin ó aghaidh chúl Acla. Conor Mac Pháidín ón Sliabh Mór, 19 mbliana, amach go lár na páirce. Éiríonn siad in airde. Sciorradh na caide faighte ag Naomh Muire uair amháin eile. Leath-thaca ar lár ansin isteach íseal ach glanta amach ag leath-thaca ar lár Acla sin Colm Mac Eamharcaigh. Isteach i dtreo an lántosaí tá uimhir 17 ar a dhroim inniu aige Colm Ó Gallchóir. Colm isteach íseal. An tseilbh coinnithe ansin ag Acaill, Micheál D. Mac Suibhne ar an taobh thall, tá sé ag gearradh isteach, tá sé faoi bhrú, tabharfaidh sé faoin scór. Buaileann sí an post agus tagann sí amach arís. Bhí mí-ádh ansin ar Mac Suibhne, an dara deis ansin aige. Tá sí ag muintir Mhaigh Eo fós. Brian Ó Maolchalainn, ceann mór ard agus í imithe amach ar chlé agus ar fóraoil. Feicimid seo an blocáil iontach anseo arís. Obair, obair an-chrua ó thosaithe ansin, ó thosaithe Acaill. An iarracht ar an scór anseo. Roinnt seansanna faighte ag Acaill go dtí seo ach iad beagán cúpla ceann curtha amú os comhair na postaí acu. Agus an chic amach anois. Proinsias Ó Gallchóir, fear atá 45 bliana d'aois, as an Mullach Dubh. Frankie Pat a thugann siad air go háitiúil, lena chois dheis. Agus an liathróid faighte ansin ag an gcaiptín Eoinín Mac Gairbhí. Eoinín ag Ciarán Ó Dochartaigh, Ciarán ag dul ar ruathar anois. Tá sí fós aige, tá sí tite uaidh, tá sí faighte ar ais aige. Seo é Neil Anton Ó Dónaill agus anois an fear 40 slat, Seán Micí Ó Gallchóir. Neil Anton Ó Dónaill arís. Bhuel, bhí seans ansin ag. Naomh Muire ansin ach an imirt moillithe anuas acu, sin b'fhéidir an seans caillte acu is go deimhin tá. Ach thiar ansin ag cosaint tá Dónal Ó Gallchóir, fear Acla, agus an ceann seo buailte amach an taobh seo agus imithe thar an taobhlíne agus cic sleasa a bheas ann do Naomh Muire. Bhuel, droch-iarracht ceart tar éis an obair chrua a rinne siad thiar, Acaill ansin leis an gcosaint agus cic uafásach amach ar an taobhlíne ansin. Owenie Mac Gairbhí, tógtha cheana féin aige. Ciarán Ó Dochartaigh anois. Ar ais ag Owenie Mac Gairbhí, an caiptín. Tá seans ar scór cinnte anseo. Tugann sé uaidh í ach an-chosaint ansin ag Acaill. Bhuel, bhí seans maith ansin. B'fhéidir gur cheart an scór a bheith tógtha féin aige. Ach obair iontach ansin uaidh chosantóirí Acaill. Siod é an lántosach arís, lántosach Acla, Colm Ó Gallchóir. Tíocht i bhfad amach ó chúl Naomh Muire. Pas gleoite ag Dónal Ó Gallchóir, an fear atá ag imirt le mionúir Mhaigh Eo. D'imir sé anuraidh agus tá sé ar an bpainéal arís i mbliana. Ach í caillte ansin aige agus Séamus Ó Gallchóir, an leaid óg as Rann na Feirste, a bhlocáil an ceann sin. Feicfidh muid thiar ansin, bhí an seans ansin dul isteach ag Eoin McGarvey, caiptín Naomh Muire. B'fhéidir gur cheart é tógtha féin ach cosaint mhaith thiar ansin. Agus cic sleasa eile anseo thíos díreach faoin mbosca. Naomh Muire, Neil Anton Ó Dónaill a thóigeas é. Níl sé ach 18 mbliana d'aois an leaid seo. Fathach fir. Ceann mór ard isteach. Do leaid óg tá an mhéid ann a Sheáin. Siod anois fear an 40 slat, Seán Micí Ó Gallchóir as Rann na Feirste. Tá seans anseo anois acu. Isteach, tá seans ar chúl anseo. Agus tóigeann sé pointe. Sin é anois Tomás Mac Aodha a thóg an ceann sin. Sea, bhí an pas just ní raibh cosantóirí siad ann. Tá go leor spás ar fáil thiar anseo agus ní fhéadfadh siad na seansanna seo a thabhairt dhóibh, Acaill. Agus bhí seans ar chúl aige ach bhí sé sásta lena phointe ansin. Ag iontú isteach ar a dheasóg. Tá an chic amach mar sin uair amháin eile ó chúl Acla agus tá 2 phointe ag Naomh Muire agus gan aon scór ag Acaill. Caithfear a rá go dtí seo tá Naomh Muire beagán beagán níos fearr os comhair na postaí ná Acaill. Conor Mac Pháidín mar sin an cúl báire, 19 mbliana d'aois as Sliabh Mór. Feicfidh muid sin Mícheál Ó Gallchóir thíos gortaithe théis an phíosa imeartha sin. Sé Mícheál S ansin as an gCaol. An áit a bhfuil an trá mhór fhada. Tá siad ag cur isteach fear ionaid cheana féin. Breathnaíonn sé go bhfuil Seosamh Ó, Seosamh Ó Gallóglaigh ag tíocht isteach. Sea, sin rud a bheas an-tábhachtach an deireadh seachtaine seo, daoine ag piocadh suas gortuithe. Siod an tríú cluiche anois ag chaon fhoireann i dtrí lá. Beidh na fir ionaid an-tábhachtach anseo inniu. Naomh Muire ar an ionsaí mar sin uair amháin eile. Neil Anton Ó Dónaill. Fear lár páirce, tá sí caillte aige agus faighte ar ais ansin ag Dónal Ó Gallchóir. Ar ndóigh tá an t-uafás de mhuintir, bhuel tá riar maith de mhuintir Uí Ghallchóir ar chaon taobh. Bhíodh baint mhór agus plé mór ag muintir Acla le muintir Thír Chonaill sna blianta atá caite agus fágann sé sin go leor sloinnte mar a chéile sa dá cheantar. Naomh Muire ar an ionsaí anseo uair amháin eile ag an fear 40 slat, Seán Micí Ó Gallchóir. Siod é an fear a fuair an scór ar ball, Tomás Mac Aodha. Trasna ar aghaidh an chúil, beirt de mhuintir Acla ag dul ina treo, tá sí faighte ag an lánchúlaí agus feall déanta ar an lánchúlaí, a deir an réiteoir, agus cic saor amach anois. Bhuel, feicfidh muid seo arís, bhí buille trom ansin, chaon bheirt acu ag goil len liathróid ansin, Donncha Mac Con Bharra agus Pádraic Mac Congail. Cic saor tógtha cheana féin amach go dtí an taobh seo. Seilbh coinnithe ag leaids Acla. Ceann deas isteach ansin. Siod é anois Daithí Ryder. Ach an tseilbh caillte ag Daithí Ryder agus. Tagann Naomh Muire amach léi uair amháin eile. An drochphas sin uaidh Dáithí thug sé tá sé ag tabhairt an seans anois do Naomh Muire a bheith ag ionsaí arís. Ach droch iarracht ceart ansin uaidh Naomh Muire, an ceann sin curtha amach ar an taobhlíne ar an taobh abhus den pháirc agus cic sleasa a bheas ann anois do leaids Acla. An t-ionadaí Seosamh Ó Gallóglaigh a tháinig isteach ar ball beag a thóigeas an ceann seo. Tógtha aige cheana féin. An ceann sin curtha amach ag fear lár páirce Acla, Micheál D. Mac Con Bharra agus an cic sleasa seo. ag Naomh Muire, tógtha cheana féin, tógtha go sciobtha isteach sa gcoirnéal.